shop. It's like some kind of shop. Yeah. And we, give our trauma and we get something back. Bless you. Yeah. 나 진짜 참고 나 어마어마한 거 써놨다. 준비됐어요? 아이고, sorry. 뭐 한 거야? 애교 부린 거야? Want to please invite us out here. Bless you. Bless you. How do 생각합니다. 그래서 그 퍼센테이지 마지막 방탄소년단의 어떨까? 네. 오케이.